C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be di be agbe ma ye be di be ne nɔ mía dzi. L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Sewonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle. Dakpe na Mawu. Nous remercions Dieu Ɖe eƒe lɔlɔ̃ ye be ɖo na mía ta. Pour son amour qu'il a pour nous. Eye gaƒoƒo ade be míagase Mawu ƒe nya. Le temps est venu encore d'écouter la parole de Dieu. Eye tanya yi ŋu míaƒo nuku ɖo le zã ya mea. Le thème qui va retenir notre attention cette nuit, Ye nye Mawu ƒe ameyɔyɔ. C'est l'appel de Dieu. Mawu ƒe ameyɔyɔ. L'appel de Dieu. Eye míakpɔ bena Nous verrons que ze geɖe ame ɖe kpekpe beaucoup de fois tout le monde ke ebe gbe míase le anyigba ya dzi ye ba ƒo nuku ɖe Mawu be nya ŋutia egblɔna be Mawu yɔ ye. Et tout le monde dont on va écouter la voix qui va parler concernant la parole de Dieu, il se dit qu'il est appelé par Dieu. Aƒo nuku ɖe Mawu be nuwo ŋutia Parler des choses de Dieu, egblɔna be Mawu yɔ ye. Il dit qu'il a reçu l'appel de Dieu. Eye nyateƒe matrɔmatrɔa Et en vérité, Mawu be yɔyɔ le. La vérité incontournable est que l'appel de Dieu existe. Mawu be yɔyɔ le. Il y a l'appel de Dieu. Míaxlẽ nane le Timoteo ƒe agbalẽ velia Nous allons eta lire, gbã me tso kpukpui ame asi ɖekea. Nous allons lire dans 2 Timothée chapitre 1 verset 9. Par la puissance de Dieu qui nous a sauvés et nous a adressé une sainte vocation, non à cause de nos œuvres, mais selon son propre dessein et selon la grâce qui nous a été donnée en Jésus-Christ avant les temps éternels. Amen. Amen. Timoteo ƒe agbalẽ velia eta gbã kpukpui ame asi ɖekea gblɔ bena ame si ɖe mí eye wòtsɔ yɔyɔ kɔkɔe yɔ mí. Ame si ɖe mí Celui qui nous a sauvés eye be tsɔ yɔyɔ kɔkɔe yɔ mí. Et qui nous a adressé une sainte vocation. Mawu ƒe yɔyɔ le. Il y a l'appel de Dieu. Eye ne míekpɔ anyigba bliboa dzia Et sur toute la terre, ame yiwo keke Mawu wɔ tous ceux qui sont créés par Dieu le yeƒe nɔnɔme nua à son image, míkpɔe be eɖo tame nyuie ɖe ku ɖe wo ŋuti. On réalise qu'il a un bon projet les concernant. Eye míekpɔ be yɔyɔ ya ƒomevia Et que cet appel, woyɔe be yɔyɔ kɔkɔe. On l'appelle le saint appel ou bien la sainte vocation. Eye wobe menye be dɔ ye mi wɔ alo mi dze na dɔ ɖe be wɔwɔ ta ye wo woyɔ mi ɖo. Ce n'est pas par nos œuvres ou bien qu'on est digne parce qu'on a accompli une œuvre que Dieu nous a appelé ou bien nous a appelé. Eɖe fiɔ be Cela prouve que Mawu be yɔyɔ le. il y a l'appel de Dieu Eye míakpɔ be yɔyɔ ma ema ɖe akpa ame eve. Et que cet appel-là est divisé en deux. Yɔyɔ le anyigba ya dzi ele. Il y a l'appel sur cette terre, cela existe. Eye ameyɔyɔ le dziƒo hã le. Et il y a aussi des appelés des cieux. Eye míekpɔ yɔyɔ le anyigba ya dzi bena Et l'appel sur cette terre, Mawu Dieu, yɔ ame sia ame Dieu a appelé tout le monde hena ne ebe taɖodzinu nyui. Pour son bon projet. Eyɔ ame sia ame Il a appelé tout le monde hena ne ebe taɖodzinu nyui. Pour son bon dessein. Eye ne míele anyigba ya dzi Et si nous sommes sur cette terre, taɖodzinu nyui ke Mawu yɔ mí na le bon dessein pour lequel Dieu nous a appelés, ne mi te va ɖi ɖe goa si on arrive à révéler cet objectif-là, woayɔ mí ne dziƒo ƒe yɔyɔ. Nous serons appelés pour la vocation céleste. Ye míekpɔ dziƒo ƒe yɔyɔ Filipitɔ ƒe agbalẽ tame ene kpukpui ame woenea. Et ceci, la vocation céleste, on pourra le lire dans Philippiens, Filipitɔ ƒe agbalẽ tame tɔ̃ kpukpui ame woene. Oui, Philippiens 3, le verset 14. Paulo ƒo ŋku ɖe dziƒo ƒe yɔyɔ ya ŋuti. Paul a parlé concernant la vocation céleste. Eye míekpɔ dziƒotɔa bena Et nous avons vu pour la vocation céleste, ga yi me mi ɖe eya anyigbadzitɔa ɖe go au moment où nous avons manifesté l'appel terrestre, ye be ta mɔ na mi dzra mi ɖoa et que cet appel nous a tracé le chemin, nous a apprêté, agbe fiakuku dziɖuɖu be fiakuku ɖe nɔ te kpɔ mi. Alors il y a une couronne de vie, une couronne de gloire nous attend au ciel. Eya nye luʋɔa be akɔnta nana. Ceci, c'est le compte que l'âme va rendre. Luʋɔa be gbɔɖemeƒe. C'est le lieu du repos de l'âme. Afi ye luʋɔa la va kpɔ dzidzɔ le kple ebe wɔla. Là où l'âme va se réjouir avec son Créateur. Afi ye luʋɔa dza va nɔ agbe le tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Là où vivra l'âme éternellement. Eya ye nye dziƒo ƒe yɔyɔ. Cela, c'est la vocation céleste, l'appel du ciel. Edziedzia mía ame geɖewo mi mete nyana ye o. Bon nombre de nous, des fois, on n'arrive pas à détecter ce fait. Ɖo ŋutia eya nye nu ɖe be eku megbe hafi nakpɔe ta eye kpɔm mi lea eya ame sia ame ƒuna du nɛ vɔa dziƒotɔ ya ame ɖe kpe ŋkpɔ le kpɔe tɔ me edu ƒuƒu nɛ ya menana anyi o. Oui, beaucoup de personnes n'arrivent pas à détecter l'appel du ciel ou bien la vocation céleste. La raison est simple parce que ce qui est terrestre, on le voit, mais ce qui est au ciel, nous n'arrivons pas à le voir. C'est pour cette raison que personne ou bien les gens n'arrivent pas à tourner leur regard sur cet appel rapidement. Ame aɖeke me me dzina ya be yease o. Personne ne veut entendre parler de cet appel. Vɔ yɔyɔ ma ŋuti ye Yesu va anyigba ya dzi ɖo. Or, c'est pour cet appel que Jésus-Christ est venu sur cette terre. Be ne míava dzra dziƒotoa ɖo. Afin d'apprêter l'appel du ciel. Ta ne míkpɔ be Mawu yɔna me le anyigba ya hã dzia. Et si on constate que Dieu appelle sur cette terre. Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui gbã. Romains 1, le verset 1. Eyɔ Paolo. L'appel est accordé à Paul. Oyɔ Paolo. Paul est appelé. La lecture, nous allons lire dans Romains 1, le verset 1 nous dit ceci. Paul, serviteur de Jésus-Christ, appelé à être apôtre, mis à part pour annoncer l'évangile de Dieu. Amen. Eyɔe be ba nye apostolo. Il a appelé pour qu'il soit appelé. Hena ne enya nyuia be gblɔgblɔ. Il est appelé apôtre pour prêcher l'évangile. Eɖe fia be yɔyɔ le. Cela veut dire que l'appel existe. Ne míanya be nu yiwo katã Mawu wɔ wo lia. Pour qu'on sache que tout ce que Dieu a créé, toutes ces choses existent. Amegbetɔ tsã wɔna nu mɔ kekeŋ be kpayɔ. Et l'homme aussi accomplit le pacotille de ces choses. Eye Satana tsã wɔna nu mɔ kekeŋ be kpayɔ. Et Satan aussi crée la forme falsifiée de toutes ces choses. Míakpɔ egbe be amegbetɔ geɖewo hã le gblɔm bena wo ŋutɔwo yɔ wo ɖokuiwo. Et bon nombre de personnes se disent aujourd'hui qu'ils sont appelés eux-mêmes. Ye Satana hã yɔ amewo. Et Satan aussi a appelé des gens. Enu mɔ keke mi le kpɔ wo le anyigba ya dzi. Nous voyons toutes ces choses sur la terre aujourd'hui. Vɔa Satana ma me yɔyɔ le anyigba ya dzia, megba teta va yɔ ame le dziƒo. Mais l'appel de Satan sur cette terre ne pourra plus appeler quelqu'un pour le ciel. Eye ame ɖe yi ke tsa yɔ eɖokuia, mete dza ya tsa menya dziƒo ke be dza va yɔ ame le o. Et oui, celui-là qui se donne à lui-même l'appel, il ne pourra donc pas aussi connaître l'appel des cieux. Eya ta nu yi na de vovototo Mawu be ame yɔyɔ mea. Et donc ce qui mettra la différence entre l'appel de Dieu, eye dza nye dziƒo ƒe ame yɔyɔa. C'est l'appel céleste, ou bien la vocation céleste. Ke ye wo dza dzra ɖoa. Ce qu'on doit préparer. Eye dza he vovototo va yɔyɔwo keke dome. C'est ce qui va amener la différence entre tous les appels. Ta Mawu be ame yɔyɔ ye nye bena taɖodzinu yi ke ye wɔa woaɖi ɖe go. Oui, l'appel de Dieu, c'est donc de révéler le projet de Dieu, le projet que Dieu a formulé, qu'on puisse le révéler. Eye míakpɔ bena. Et nous verrons que ame yɔyɔ haho li. Il y a l'appel général, ou bien de tout le monde. Eye nye woyɔ míɔ keke hena dzimetrɔtrɔ. Et cet appel consiste à ce que nous tous sommes appelés à la repentance. Ne míekpɔ Yeremia ƒe agbalẽ ta ame woenyi kpukpui ame wuiɖekɛa. Quand nous lisons dans Jérémie 18, le verset 11, nous dit ce qui suit. Jérémie 18, verset 11, parle maintenant aux hommes de Juda et aux habitants de Jérusalem et dit, ainsi parle l'Éternel, voici je prépare contre vous un malheur, je mets un projet contre vous. Revenez chacun de votre mauvaise voie, réformez vos voies et vos œuvres. Amen. Amen. Yeremia ƒe agbalẽ ta ame wuienyi kpukpui wuiɖekɛa. Azɔ gblɔ na Yuda ŋutsuawo kple Jerusalemtɔwo bena ale Yehowa gblɔ esi kpɔ ɖa meɖo dzɔgbevɔ̃e ɖe mia ŋu eye meɖo tame ɖe mia ŋu. Mia dome ame sia ame ne trɔ tso eƒe mɔ vɔ̃wo dzi eye miaɖɔ miaƒe zɔzɔmewo kple miaƒe nuwɔnawo ɖo. Ame yɔyɔ haho. L'appel général mais pour tout le monde, Anyigba kekea. Toute la terre. Yɔyɔ yi ƒomevi Mawu tsɔ yɔ mía ye nye bena. L'appel duquel Dieu nous a appelés Míatrɔ le míaƒe dziwo me. Est de nous repentir. Míatrɔ le míaƒe dziwo me. Qu'on puisse se repentir. Ete nye Mawu be ame gã ɖe. Tu peux être un grand appelé de Dieu, Ke Mawu le yɔyɔ ma. Un grand serviteur de Dieu qui est Alo appelé par Mawu Dieu. yɔa. Qui est appelé par Dieu. Nene ƒe be amea tsa nɔna amehahowo dome. Oui, cet homme-là est aussi parmi la foule. Ye aɖe asi le ame ƒe zɔzɔme, ame ƒe nɔnɔme, ye ame ƒe nuwɔnawo aɖɔ wo ɖo ya. Ele Mawu ƒe nya yi be kɔ yɔ amea dome. Et abandonner ses mauvaises conduites, ses mauvais caractères, et abandonner tout ce qui est mauvais de sa part. Et tout ceci se retrouve aussi dans l'appel que Dieu accorde à tout le monde. Vɔ ne mi menya nya ya oa, Mais si on méconnaît ces paroles, mi tsona kpo gblɔ be Mawu yɔ mi. On se lève d'un bond en disant Dieu nous a appelés. Evɔ. Et c'est tout. Mi ŋgba nya bena. On ne sait plus que Edɔ ɖe kpe li ke ye Yeremia ƒe agbalẽ eta 40 kpukpui 21 ya la wɔ le mía ŋutia. Mi ŋgba va nya nɛ o. Et en ce point-là, on ignore que le verset 11 de Jérémie du suite là a une œuvre à accomplir dans notre vie. On ignore complètement cela. Ne míekpɔ Mose ƒe kpɔɖeŋua. Quand nous voyons l'exemple de Moïse, Le yɔyɔ ya ƒomevi woayɔ o ame edukɔa keke anɔ anyi vɔ woayɔ o le emea. Et que tu sois parmi le peuple, et que parmi le peuple ou bien la foule, tu sois appelé Hahoa domea. Dans la foule. Mose ƒe agbalẽ evelia tame etɔ̃a. Quand nous lisons dans Exode 3, Ne mi xlẽ tso kpukpui gbã. La lecture à partir du verset 1, Eye Mawu ɖe ye ɖokui fia Mose le edzo bibi le ŋuvea mea. Quand Dieu s'est révélé à Moïse dans la buisson ardente, Enya ye ne va nea ye nye egbe ye ne va nea ye nye bena. Oui, dans le buisson ardent, la voix qui lui est parvenue est que Mose ɖe wò tsokota. Moïse, ôte tes souliers. Ɖe wò tsokota. Ôte tes souliers. Ame ɖe kpekpe mi megbe le zea me be Mawu Mawu yɔ ame sia ame. Ah, on ne peut pas refuser cette nuit. On doit constater que Dieu a appelé tout le monde Hena ne dzimetrɔtrɔ. Pour la repentance. Tutu gbã nu ye míado dzesi le yɔyɔ mea, Mawu be hahoe be yɔ ayɔe hena ne dzimetrɔtrɔ. Le premier constat que nous devons faire en ce qui concerne l'appel de Dieu, c'est qu'il a appelé toute la foule, tout le monde à la repentance. Ebe Mose eyɔe. Et il dit Moïse, il l'a appelé. Vɔ be ne ɖe eƒe tsokota. Mais il lui a demandé d'ôter ses souliers. Eɖe fia be ne Mawu yɔ mía. Cela veut dire que quand Dieu nous appelle, Enu gbã ye míado dzesia. Le premier constat que nous devons réaliser, Eyɔ mi be míatrɔ le naɖewo me. Et il nous a appelés pour qu'on se repente de Woaɖɔ certaines choses, naɖewo ɖo. Qu'on puisse corriger, restaurer Hafi certaines choses. míanɔ gblɔ be míenye Mawu be ame alo míenye Mawu be vi. Avant qu'on ne puisse dire qu'on est enfant de Dieu, qu'on est homme de Dieu, bien serviteur de Dieu. Vɔ mi ŋlɔna be nu gbã ye. Mais nous oublions ce premier pas-là. Ye mi va tina kpo dzena. Et on saute. Yɔyɔ tɔxɛ ke wo Mawu yɔna amea tɔxɛ. Et on saute dans des appels spéciaux, bien des appels oui, spéciaux que Dieu accorde aux gens. Le Efesotɔ ƒe agbalẽ tame ene kpukpui ame 11. Quand nous lisons dans Éphésiens 4, le verset 11. Eyɔ ame ɖewo. Il a appelé Mi nye certains apostolo, des apôtres, nyanyuigblɔlawo, des évangélistes, kplɔlawo, des pasteurs, nyagblɔɖilawo, des prophètes, nufialawo. Des docteurs. Ema ya va dzɔna dzi na mi ta mi dzrona dzona le yɔyɔ gbãtɔ ya me mi va tina kpo dzena ma dzi. De tels appels spéciaux nous plaisent de telle enseigne que on abandonne le premier appel et on saute dans ces appels spéciaux. Eye mi gba va yina ɖe akpa tɔ̃lia yi ke ne nye yɔyɔ ame ŋutɔ tɔtɔxɛ tsã mi gba va tina kpo dzena ye tsã dzi. Et de loin, on saute, on se retrouve dans l'appel particulier, adressé personnellement à quelqu'un, on saute dans ce sens-là aussi. Abe leke Romatɔ ƒe agbalẽ tame 11 hã gblɔ na mi kpukpui ame 90 nene. Tel que Romains 11, le verset 13 nous le dit. Be Paulo awo yɔe tɔxɛ hena trɔ̃subɔlawo. Que Paul, lui, il est appelé carrément pour, il est mis à part pour servir Dieu vers les païens. Eye gbeme ame geɖe gblɔna be Mawu yɔm hena ne nu ya. Eyɔm be magblɔ yayra be nyawo na amewo. Eyɔm be amewoa wo ŋgba nɔ fiƒo dem wo ne kpɔ ga, wo ne kpɔ nu gãwo le anyigbea dzi. Ame geɖewo gblɔnɛ be wo yɔm tɔxɛ, wo yɔm tɔxɛ, wo yɔm tɔxɛ. Et aujourd'hui, on constate que beaucoup de personnes disent j'ai un appel particulier qui est de prêcher la bénédiction aux gens et que les gens sortent des malédictions, que les gens puissent avoir de richesses, que chaque jour on se dit, j'ai un appel particulier, un appel particulier sur ma vie. Woyɔ nye be mayɔ dɔ. Je suis appelé juste pour la guérison. Woyɔm be matu ka. On m'a appelé pour la délivrance. Enyo ŋutɔ. C'est très bien. Vɔ yɔyɔ yi ke gbɔ míava tutu gbã hafi. Mais le premier appel Oh, vers qui oh, nous devons aller, Biblia gblɔ na mí míenyae kɔtɔe bena. La Bible nous dit de façon évidente que, Woyɔ wo zã. Que beaucoup sont appelés. Mateo ƒe agbalẽ ta 22/2. Matthieu 22. Ebe woyɔ wo zã. Beaucoup sont appelés, Vɔ ʋɛ aɖe kpo va tsana le woa me. Mais c'est un peu seulement sont élus, choisis. Nu ka ye wotsɔ va tsana ame yɔyɔ yawo? Avec quoi on arrive à élire ces appelés-là? Ye be kpɔɖeŋu gbɔ ya mi va le Mose ƒe agbalẽ velia tame etɔ̃a me. Oui, c'est vers cet exemple-là que nous nous retrouvons dans le livre d'Exode chapitre 3. Wobe ne ɖe tsokotawo. On lui a demandé d'ôter les souliers. Enu geɖe ɖo nyina tsokota le míaƒe agbewo me. Beaucoup de choses comme ça, des souliers dans nos vies. Ke ye ne Mawu yɔ wò amekpɔ dzagɔ. Et que quand Dieu te fait son appel, alors il n'a pas encore tort. Ke ye woaɖe tsokota ya wɔ dɔ ku ɖe emía ŋuti. Et que on doit ôter premièrement ces souliers, que une œuvre doit être accomplie dans nos propres vies d'abord. Elabena Mawu be yɔyɔ ame ɖeke Mawu be yɔyɔ li. Car l'appel de Dieu, personne ne peut le nier, ça existe. Ame yi ne yɔ wòa. Celui qui t'a appelé, ewɔna dɔ kuna ɖe ame yi be yɔa ŋuti. Il opère des œuvres concernant celui-là qui l'a appelé. Vɔ fi ye mi va le gblɔ le be yɔyɔa va nye ame ŋutɔ tɔa, amea ŋutɔe va nɔ adɔ wɔm ku ɖe eɖokui tia, mete dza lɔ̃a bena yeaka asi ye be teƒe vevi o. Ame ɖekpe malɔ̃ atsɔ ba aƒo ye ɖokui, anyɔ fetu ye ɖokui o. Oui, mais quand on se retrouve que dans l'appel particulier, là, c'est comme si c'est la personne qui s'occupe, qui s'arrange lui-même. Et mais on sait que ce n'est pas... Personne ne peut accepter se faire lui-même du mal, se taper lui-même, se pincer lui-même. Personne ne pourra accepter cela. Ame ŋutɔ mewɔa nu vɔ̃ gblɔ ne lɔ̃na ne eɖokui gbe ɖe be yewɔ nu vɔ̃. Et personne ne peut commettre le péché et puis accepter qu'il a péché. Ye Mawu be yɔyɔ edzi ŋɔ, eɖo vɔvɔ̃, enye bubu be nu ɖe. Et l'appel de Dieu est redoutable. Et c'est quelque chose de sacré qu'on doit honorer. Ye nane míekpɔ le Mose ƒe agbalẽ mea. Voilà pourquoi dans le livre que Moïse a écrit toujours, Le yeƒe agbemeŋkekeawo katã. Durant tout son séjour, Eye Mawu yɔe ebe ne ɖe ebe tsokota. Oui, et quand Dieu l'a appelé, Dieu lui a demandé d'ôter ses souliers. Tsokota yɔ nyina agbenɔnɔ geɖewo le mía me egbea. Oui, ces souliers sont beaucoup de conduite en nous aujourd'hui. Eye mía me yiwo be woyɔ mí tɔxɛtɔxɛ mí mete ɖe tsokota yawo oa, wokpatsa mí ɖo le nu gblẽm, le nu gblẽm kaka va se ne egbe. Et nous qui nous disons que nous sommes appelés et qu'on n'a pas pu arriver à ôter ces souliers-là, ces souliers-là nous poursuivent, nous faisant du mal jusqu'à ce jour. Tsokota ya nye míabe zɔzɔme ɖo ke Yeremia ƒe agbalẽa gblɔ na mí. Et ces souliers-là sont certaines de nos conduites dont a fait mention le livre de Jérémie. Alakpadadawo nye tsokotawo. Le mensonge peut être de souliers. Amebleble enye tsokota. Et tromper les gens peut être de souliers. Efififi enye tsokota. Le vol peut être de souliers. Amewuwu enye tsokota. Le meurtre peut être de souliers. Eŋuklẽklẽ enye tsokota. L'envie peut être de souliers. Edzibibi enye tsokota. L'irritation peut être de souliers. Meɖewo dzɔgbãwo megbe na nya na wo gbe ɖo enye tsokota. Certaines personnes n'arrivent à supporter aucune reproche, c'est de souliers. Womexɔna ɖaŋu gbe ɖo enye tsokota. Ils ne reçoivent jamais les conseils, c'est de souliers. Enye nye ŋutɔ enye enye. Moi-même, ce que je veux, c'est ce que je ferai. Tsokota be nyi. C'est de souliers. Eye ŋuklẽklẽ. Et l'envie. Ŋuʋaʋã. La jalousie. Dada. L'orgueil. Ɖokuidodoɖedzi. L'arrogance. Enye tsokota. C'est de souliers. Eto maɖomaɖo. La désobéissance. Enye tsokota. C'est de souliers. Ame mabumabu. L'impolitesse. Enye tsokota. C'est de souliers. Vevie ƒe malénanu. Être nonchalant, négligent. Enye tsokota. C'est de souliers. Kuvia. La paresse. Enye tsokota. C'est de souliers. Numɔ kekea. Toutes ces choses. Wogbɔ le mía me egbea gbãgbãgbãgbãgbã. Toutes ces choses s'abondent en nous aujourd'hui. Eke mi gbe se ko dzɔdzi be woyɔ mi ta. Et quand on a juste entendu qu'on nous a appelé, cela nous a plu. Mi mele se yɔyɔa gɔme o. On n'a pas la compréhension de l'appel. Ewɔe be nu yɔ tsi akpo dzi. Ce qui fait que ces choses sont restées sans être Nu yɔ accomplies. tsi anyi asi ɖe kpe meke o. Et ces choses sont restées sans être touchées. Ta eye miɔ mi dzo ku nu ya wa. Et donc quand on s'en va avec ces choses, Mía me yiwo be woyɔ mi míatsa míayɔ ame ɖewo, mía Míakplɔ ame ɖewoa eye mí meɖe nu yawoa nu yawo keke tsi mía me ame yiwo hã mía hã va míva le kplɔa nu yawo keke ko mítsɔ le kplɔ wo. Et quand on est appelé et qu'on n'a pas pu ôter ces choses sont enfouies en nous. Tous ceux que nous sommes appelés à diriger, et ces choses-là se retrouvent chez eux, et ensemble, on les dirige avec ces mauvaises choses. Mose medzɔ dzi zi ɖeka ne yɔyɔ. Et Moïse ne sait pas. Si leke míawo mi tɔ du die gbea keka mía ŋutɔ mi gbe se mía ŋutɔ míabe gbe gbe se Satana be gbe kpoa pra míade asi du me be Mawu yɔm lo Mawu yɔm lo. Et Moïse ne s'est pas réjoui de l'appel de Dieu comme nous on le fait aujourd'hui. Une fois que nous-mêmes nous entendons nos propres voix ou bien la voix de Satan, on se met en course que c'est Dieu qui m'a appelé, c'est Dieu qui m'a appelé. Ne Mawu yɔ wa. Si Dieu t'a appelé, enu gbã yi woakpɔ le wò agbe mea. La première chose à constater dans ta ye nye vie, dzimetrɔtrɔ. C'est la repentance. Ada asi le zɔzɔme gblegblẽwo Tu ŋuti. dois abandonner les mauvaises conduites. Nɔnɔme baɖawo makpɔe o. Des mauvais caractères ne sont plus là. Egalɔlɔwo makpɔe On o. ne verra pas l'amour de l'argent. Teƒe kɔkɔ dzidziwo makpɔe o. Chercher à occuper des hautes places, on ne doit pas le trouver. Ɖokuidodo ɖe dziwo makpɔe On o. ne verra pas l'orgueil. Nyɔnuwo gɔmenɔnɔwo makpɔe o. Courir les femmes, on ne constatera Nyɔnuwo pas. gbɔdɔdɔwo makpɔe o. Coucher avec les femmes, on Vɔ ne verra nu pas. ɖi tsa le Ces míabe choses. yɔyɔ dome le zã ya Mais mea. quand on essaie de sonder nos appels cette nuit, Enu yawo ɖeɖe woakpɔ. on ne verra que ces choses. Nu yawo ɖeɖe woakpɔ. On ne verra que ces choses. Ne nu yawo Si ces choses wo ŋgba va nɔ anyi oa. ne soient plus, Mawu bena. Dieu dit, Mose ɖe wò tsokota. Moïse, il faut que tu ôtes tes souliers. Agbe ɖe le asiwò ke nakɔ ɖe. Tu as une conduite à abandonner. Menyi be mi nyo ta ye Mawu yɔ mi Ce o. n'est pas parce que nous sommes parfaits que Dieu nous a appelés. Vɔ fi ye mi trɔ Mawu be yɔyɔ va le ya mi xɔnɛ se be mi nyo eye ta ye Mawu yɔ mi. Mais dans le sens où on tourne l'appel de Dieu vers ça, se porte comme si nous sommes parfaits, nous sommes très bien. C'est pour cela que Dieu nous a appelés. Vɔ Mawu yɔ mi be yeafia mi nu. Or, Dieu nous a appelés pour nous enseigner, Yeaka mo na mi. Nous faire des reproches, Yeaɖɔ mi ɖo. Nous corriger, nous restaurer Ne yeahe mi. Et nous éduquer, nous instruire. Hafi ne ɖe míade blibo. Par cela, nous serons parfaits, Ne accomplis. yeadzra mi ɖo. Nous préparer bien Hafi míanyo ne dɔ nyuie wɔwɔ. Afin qu'on soit utile pour accomplir de bonnes œuvres. Elabe be yɔyɔ ye le yɔ mía be menye míabe dɔwɔwɔ me ye le mía yɔm lo. Car il dit l'appel qui nous accorde, ce n'est pas par nos œuvres qui nous accorde cet appel. Dzimetrɔtrɔa. La repentance, Ne eva trɔ dziame vɔ. Après la repentance, Hafi Mawu c'est en ce moment que Dieu yɔna ame tɔxɛ ne nu ɖe. peut donner ou bien faire un appel spécial pour quelqu'un pour accomplir une œuvre. Ne mi va trɔ. Après la repentance, Ye ŋuti Mose gblɔ bena. C'est pourquoi Moïse a dit, Eƒo nu gbã gblɔ nya ɖe. Et premièrement, il a parlé, il a dit quelque chose. Le Mose ƒe agbalẽ evelia tame tɔ kpukpui ame wui ɖekɛa. Ebena ame ka ye ye nye. Dans Exode 3, le verset 11, il dit, qui suis-je? Ebe ame ka ye ye Il nye. dit, qui suis-je? Mawu be yɔyɔ ɖo na vɔvɔ̃. L'appel de Dieu est un sujet de crainte. Menyi be ye le nu yiwo le dzɔ egbea ɖe. Ce n'est Me pas des choses mi qui se passent Mawu ŋutɔ yɔ mi o. Jusque-là, Dieu nous a pas Ne encore appelés. míato nya me woa. Pour se dire la vérité, Mawu ŋutɔ yɔ mi o. Dieu ne nous a pas encore Ne appelés. míage ɖe Biblia me akpɔ Mawu ƒe nya alé ŋku ɖe nyateƒea ŋutia Mawu ŋutɔ yɔ mi o. En sondant la Bible, hein, en prêtant attention très bien à la parole de Dieu, on va réaliser qu'on n'a pas encore l'appel de Dieu. Eye wo be ne ɖe ebe tsokota. Et quand on lui a demandé Le d'ôter kpukpui wui ɖekɛa mea. ses souliers dans le verset 11, Etrɔ gblɔ ne Mawu be ele yɔ ye be ame ka ye nye. Et il s'est tourné vers Dieu, mais il dit, Ye qui ba te suis-je? gblɔ be ye yɔ ye o. Et pour dire qu'il l'a appelé, Ebɔbɔ ye ɖokui. il s'est humilié. Vɔ egbe kasia Mais aujourd'hui, míawo míase gbe bu menye Mawu be gbe ŋutɔ tsã. Subitement, quand on va entendre une autre voix qui n'est même pas la voix de Dieu, Abe Mawu yɔm. on se dit, Dieu m'a appelé. Asigbanye gbata ele Mawu le yɔm. Mon commerce est en faillite, donc Dieu m'a appelé. Edɔ ŋgba li le Togo le dua me anyigba dzi fɔtɔ ta wɔ be Mawu le yɔm. Il n'y a que de chômage ici au Togo, toute la terre en décomposition, en déconfiture. Alors, c'est que Dieu m'a appelé. Mawu le yɔm. C'est Dieu qui est en train Le de dɔ ma m'appeler. na anyi ta. Parce qu'il n'y a plus d'emploi. Le srɔ̃ nye mekpɔ le ɖe o ta. Parce que je n'arrive pas à me marier. Le mɔ dzi nye mekpɔ le yi o Parce ta. que je n'ai pas eu l'occasion de Le voyager. nuwo mele yi nyuie ɖe o ta. Parce que les choses ne vont pas bien. Mawu yɔm. C'est donc que Dieu m'a Me appelé. yɔyɔ ma ƒomevi be tsɔ yɔ ame yiwo be nyikɔ mi le se o. Et ce n'est pas de ce genre d'appel qu'il a accordé aux gens dont on fait Taɖodzinu mention le Mawu be yɔyɔa si. maintenant. Et l'appel de Dieu a un but. Leke nu vɔ̃ va xɔ anyigba amegbetɔ ɖeɖekpɔkpɔ hiã na amegbetɔ amegbetɔ le viviti me le ʋe globo me le aya ɖum Mawu be taɖodzinu ne yɔyɔ nye be ame mɔ keke woava do go le nu mawo me. Tel que le monde est rempli de péché, le monde est rempli de mauvaises choses, l'appel de Dieu, son objectif est que quoi? Cet appel, une fois qu'il sera accordé à quelqu'un, que toutes ces personnes qui sont enfouies dans ces mauvaises choses-là puissent être amenées à la repentance, puissent être délivrées. Eye nye taɖodzinua. C'est là le dessein, l'objectif. Ta Mose be ame ka ye nye? Donc Moïse a dit, qui suis-je? Melé ŋku ɖe vi ɖeɖe yi ke be dza kpɔ nuɖuɖu ɖe amewo sena be ne Mawu yɔ amea kpɔa, eɖo ha woadzɔ ga nɛ, enu la nɔ esi. Ema ƒuna du le tamesusu me na ame ɖewo wodzɔna dzi le Mawu be yɔyɔ ŋutia mi ble mia ɖokuiwo. Et mais Moïse, lui, ne s'est pas tourné vers un gain qu'il aura de cet appel. De quoi? De l'argent. Comme aujourd'hui, une fois qu'on sent l'appel, on se dit quelqu'un appelé à. Alors dans la tête, ce qui se passe, c'est qu'il y aura de gain pour cette personne-là. Il aura une église, il aura de l'argent, il aura beaucoup de biens à sa disposition. Non, ce n'est pas là l'appel de Dieu. Dzimetrɔtrɔ ve. La repentance. Taba me ke nye agbe ke ne le me xoxo dzi o le dzɔtsoƒe di o ƒe be le lãme na wo nyi o kpli vɔ ya me ɖe la va xɔ nu ma le asi wa enu ɖe be nyi ve na. La repentance est difficile. Pourquoi? Parce que la vie avec laquelle tu es né depuis ton origine, tu es éduqué de cette façon. Ta vie est totalement assimilée par ces mauvaises choses et tu ne vis que par ces choses, tu ne vis que dans ces choses et que quelqu'un va t'arracher tout ce à quoi tu es habitué là, ce n'est pas chose facile. Enu ye ɖe na vi na o. Ce qui est ton profit. Woabe va ɖe asi le ŋutia. On va te demander d'abandonner cela. Eve. C'est difficile. Vɔ ne mi kpɔ anyigba gblẽ. Mais quand on observe, la terre est détruite. Eku le anyigba. La terre est saisie par la mort. Vevesese le anyigba. L'amertume a envahi la Tsrɔtsrɔ̃ terre. lili anyigba. La destruction est proche de Ta la ye terre. Mawu yɔ ye be nuwɔwɔ ye be amewo bena. Et donc Dieu a fait appel à ses créatures. Ces Mi hommes va de aŋe na dukɔwo be. Venez informer les peuples que Gblegble lili anyigba. Que le malheur est proche de la Ne terre. woatrɔ le woƒe dziwo me. Afin qu'ils puissent se Vɔ ne repentir. wò ŋutɔ me trɔ le wò dzi me o. Mais si toi-même tu ne te repens Ye pas, be dze gblɔ na ame ɖe be ne trɔa. tu veux aller dire à quelqu'un de se Mate repentir, gblɔe kpɔ gbe ɖe tu ne o. pourras jamais le dire. Mate gblɔe nyui ɖe kpɔ Tu gbe ne ɖe o. pourras le dire parfaitement Ne jamais. gblɔe gbe atsɔ ale egbɔgblɔ la wɔ kuviɔ Si na tu o. le dis aujourd'hui, demain, tu auras la paresse de reprendre la même chose. Nyi tsoa magba te gblɔe ke o. La prochaine fois, tu ne pourras plus le dire. Ta Mose bɔbɔ ye ɖokui. Et donc, Moïse s'est Di humilié. gbe ɖokui se Il ɖeka. s'est avili à cet instant-là même. Ebe ame ka ye ye nye? Il dit, qui suis-je? Ne mi kpɔ Mose ƒe agbalẽ evelia tame tɔ akpikpi wuietɔ̃a ya, etrɔ gblɔ bena ame ka ye ya gblɔ nɔ be ye nye? Et quand nous lisons dans Exode 3, le verset 13, il dit, qui est-ce que je vais dire que Dieu tu es? Elabena Parce que Mose le dzi be Mawu ne ɖɔ ye ɖo. Moïse est en train de chercher que Dieu Ye ma puisse le tso le restaurer. eɖokui si o. Il ne va pas se lever de son propre gré. Ne mi kpɔ Mose ƒe agbalẽ evelia tame ne kpikpi gbã, etrɔ gblɔ bena ne womexɔ ye dzi se o ɖe. Et quand nous lisons dans Exode 4, à partir du verset 1, il dit, mais si les gens ne me croient pas. Enu nelia. Le quatrième point. Mose ƒe agbalẽ evelia tame nea ke tso kpikpi amewoa. Ebe ye menya nuƒoƒo. Oui, la quatrième chose, il dit quoi? Dans Exode 4, à partir du verset 10, il dit qu'il n'a pas la parole facile. Ebe ye menya nuƒoƒo. Il ne sait pas bien parler. Vɔ egbea, Mais aujourd'hui, míawo mi mete dzi be on n'a nu pas yiwo cherché. le mía mea, míaɖe wo fia ne Mawu ne corriger nuawo. Oui, aujourd'hui, nous ne cherchons pas que nous puissions exhiber les choses qui sont en nous afin que Dieu puisse corriger ces mauvaises choses-là. Mi dzoku nu ma nya ƒoƒowo keke. On quitte avec le fait de ne pas bien se Mi parler. dzoku nu yiwo na nɔ mía me, mi ma te yi oa, mi dzoku wo, mi me ɖe mɔ be wo ne ɖe wo ɖa o. On va avec tout ce qui sera une charge nous empêchant d'évoluer. On n'a pas ôté ces choses, on s'en va avec toutes ces choses. Enua ma tɔ̃ lia. Le cinquième Le point. Mose ƒe agbalẽ evelia tame ne kpikpi ame wuietɔ̃a, egblɔ bena ne dzi ame bu. Dans Exode 4, le verset 14, il a demandé à Dieu de chercher quelqu'un d'autre. Elabe womezrona dze Mawu ƒe yɔyɔ me o. Parce qu'on ne peut pas sauter dans l'appel de Dieu. Mawu la ge nu geɖe le me o. Dieu doit faire tomber beaucoup de choses dedans toi. Aɖu du nu geɖe le me o. Il doit raser beaucoup de choses en toi. Ta Mose gblɔ nya yawo keke ne Mawu. Et donc Moïse a dit toutes ces choses à Dieu. Mawu yɔe gake vɔ eɖe yeƒe dzime nu yiwo mate yi o, eɖe wo ɖe Mawu. Oui, Dieu l'a appelé bel et bien, mais il a eu le courage D'exhiber, de montrer à Dieu tout ce qui ne va pas en lui, à Enu Dieu. yiwo nana míɔ míatrɔ dzime egbea mi meɖena wo ne Mawu o. Et des choses qui doivent nous amener à la repentance aujourd'hui, nous n'arrivons pas à exhiber, à montrer Vɔ ces nu choses à yiwo Dieu. Nana míawɔ ŋkunu amewo la xɔ mía dzi sia. Mais des choses qui pourront nous permettre d'accomplir des miracles et que les gens puissent croire en nous. Enu mɔwo ye míɔ mi dzina dze ŋgɔe ma. C'est ces choses que nous cherchons d'avance, nous. Eye le wɔ be míabe ŋkunuwo dzo nyi alakpa ŋkunuwo nyi gbɔgbɔ vɔ̃ kple míɔ ŋutɔ míabe ŋkunuwo. Et c'est pourquoi nos miracles sont des faux miracles, des miracles qui viennent de nous-mêmes et des miracles diaboliques, sataniques. Eye Mose gblɔ be nu yiwo keke Mawu ne ɖe wo le mea eɖe fia be nu yiwo keke dzava nɔ Mose mea Mawu gbɔ koe ba gba tso nɛ. Et quand Moïse demande à Dieu d'ôter toutes ces choses de lui, cela pour que ce qui va demeurer après tout ceci en Moïse, cela ne viendra que de Dieu pour lui. Eye la nye be dzimetrɔtrɔ tɔxɛa kafi Mawu la te tsɔ yɔyɔ tɔxɛ be menuwɔwɔwo be dɔwɔnawo ade asi na Mose. Et ce qui sera sa repentance particulière, propre à lui-même, personnelle, après quoi Dieu va lui accorder un appel particulier. Dukɔ mi mele trɔ dzime o. Peuple, nous n'arrivons pas à nous Mawu repentir. Yɔ mi be míatrɔ le míaƒe dziwo me. Dieu nous appelle à la repentance Ne ye ŋutɔ yatsɔ mi tsɔ wɔ nu ye afin dzia. Qu'il fasse de nous ce que lui-même veut. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous bénisse. Ŋkeke nyigbe la míagado go le nukpɔmɔa dzi. 8 jours après, rendez-vous sur cette chaîne de télévision encore. Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 80.